Itu makanya ke bandara, na teumang lagi ya. Kana? Ya, oke. Kadang-kadang ureueng carông nyoe tabantah nyoe, kadang-kadang beungèh ureueng. Hai beungèh ureueng. Aku kata ke nyan. Ureueng malém kamoe geuteuga. Jadi nyoe hana tapeupaih pruet bak salah. Bak hana geutimang. Tapi ureueng nyan di ureueng nyang bantah nyan ka hana geuteupat dah. Jadi nyoe teuteupat bak hana geutimang. Ina beungèh tu. Kira ureueng geupeutimang, na geuhoreumat ureueng laén, nyan ureueng na geupeutimang. Hai hana meuteue dak geutanyoe meuteue walaupun sebaya tu, hana geupeugah geutanyoe. Geupeudroe deh. Ha, nyan ureueng na geupeutimang. Jadi geupeumulia geutanyoe, geupeumulia geuhoreumat. Ilong kunya ni, mi dedak geupeudroe deh. Hai dong di hana ukeue, hana ukeue kah. Hai malém hana. Tapi han geupeugah, hana peue. Awak jameun nyoe geucinta Tuhan that sigoe. Cuman pajan geuboh, geuboh. Gimana peugah? Meugeutanyoe di ureueng nyan, cucoe geuh nyang keulimboi peuet tapeugah ju ilèe. Tapi teutap gata geuh, han geupeugah. Ya kan? Ya. Boleh dah ureueng malém, teutap gata geuh. Hana kheun droe geuh pih. Ha, hana kheun ka. Entuk yah tuan geupeugah nyan. Hana. Hana, hana, hana. Nyang pih meusoe-soe yah tuan. Ka hana geupeugah. Adak beurangkasoe hana si gata kheun. Tapi yah tuan sering bergaul dengan, oh, yah tuan malam pagi ni tetap kah kheun. Hana keu nyan, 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 kheun. Yalah. Tapi nyang hana bak leupah judi, tetap gata kheun. Nyan mah bèk tapeugah pula ilèe, enti ayah mau tu kan. Kan kayém lagèe nyan hai meujudi deh hana. Cuma ka sipupu na, tapi keu meulintèe na kheun kah? Hana kan? Gata kheun kah? Keu lakoe si nyan, tak gata kheun kah? Emang, nyan buet nyoe, tapi na,